Unit 4 Superstition and Mystery Xurafat û tiştekî gamid, nadiyar. Listen 4 Man or Monster Zelam yan wehş. Meqsed mirov e yan wehş e. Reading Xwendin Activity 1 Look at the cover of the book Temaşeke xîlafê pertûkê. What is the story about? Çîrok li dor çi ye? Dr. Jekyll and Mr. Hyde by Robert Louis Stevenson. Navê pertûkê Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Navê nivîser Robert Louis Stevenson. Now read the first part of the story and see if you were right. Û nûke bixwîne partê ewilê yê çîrokê û temaşeke ka erê tu yê dirust bûyî. Yanî ka erê wekî gotina te bû. John Utterson was a lawyer who lived in London. John Utterson mihamiyek bû yê ku dijiya li London. One day he was walking home when something strange happened. Rojekê ew dimeşiya bo mal wextê ku tiştekî xerîb çêbû. A girl was running down the street when she bumped into a man by accident. Keçekê xar da bo xware wê şer'ê wextê ew keftî li zelamekî bêy xwe, yanî bi tesaduf. The man went completely crazy. Zelam hema temamen dîn bû. He knocked the girl over and kicked her. Ewî keçik êxiste erdî û pêhna lê da. She was laying in the street and she was screaming. Ew yê dirêjkirî bû li şer'ê û dikire qîjî. The man was walking away. Zelam meşî dîr, yanî jê dîr keft. But Utterson shouted at him and stopped him. Bes Utterson hawar lê kir û rawestiyand. The man was ugly and he looked horrible. Zelam yê kirêt bû û şiklê wî yê tirsinak bû. Then the girl's parents came out of their house. Paşî deybabên kiçkê derkeftine derve ji mala wan. They were very angry and wanted to call the police. Ew gelekî tora bûn û diviyan telefona polîs bikin. But the man said, bes pa zelamî got, Don't call the police. Telefona polîs nekin. My name's Edward Hyde. Navê min Edward Hyde e. I'll pay you. Ez dê defekim bo we. Yanî ez dê parekî deme we. And he went to the back door of a nearby house. Û ew ço dergehê piştê yê maleka nêzîk. And opened the door with a key. Û dergeh vekir bi kilîlekê. He came out with a check for $100. Ew hate derve li gel wî şîkeka $100. Utterson looked at the check. Utterson temaşe kire şîkê. The signature on the check was Dr. Henry Jekyll. Tewqî'a li ser şîkê ya Dr. Henry Jekyll bû. But the man said his name was Edward Hyde. Bes zelamî got navê wî Edward Hyde bû. Utterson was surprised and worried. Utterson yê mutefacê bû û qeleq bû. I don't understand. Ez tê nagihim. He said to himself. Ewî gote xwe. That is the back door of Dr. Jekyll's house. Ev ê he dergehê piştê yê mala Dr. Jekyll e. I know him well. Ez wî baş dinyasim. He has a laboratory and works on new drugs. Ewî muxtebereka hey û kar diket li ser dermanên nî. But I've never met Mr. Hyde before. Bes min çi ca nedîtiye Mr. Hyde berî nûke. John Utterson and Henry Jekyll were friends. John Utterson û Henry Jekyll heval bûn. And Utterson was Jekyll's lawyer. Û Utterson mihamiyê Jekyll bû. He had Jekyll's will in his house. Ewî wesiya Jekyll hebû li mala xwe. And when he got home, he looked at it. Wextê ew gehiştiye mal, ewî seh kirê. These are the wishes of Dr. Henry Jekyll. Ev ne hîviyên Dr. Henry Jekyll. When I die, my house and all my money and possessions will go to my friend Edward Hyde. Wextê ez dimirim, mala min û hemî parê min û mumtelekatê min dê çin bo hevalê min Edward Hyde. If I disappear for more than 3 months, heger ez ê nadiyar bûm bo pitirî sê heyva, Edward Hyde will look after my house and all my money and possessions. Edward Hyde dê çavê xwe dete mala min û hemî pare û mumtelekatê min. Henry Jekyll. Utterson did not like this will. Utterson hez ji vê wesiyê nekir. Why, he wondered. Boçî, ewî pirsyar ji xwe dikir. Does Henry Jekyll want to give everything to Edward Hyde? Erê Henry Jekyll divêt hemî tişta bide te Edward Hyde? Activity 2 Speaking, Axiftin, Look at the picture and say what happened next. Temaşe ke tasîra û bêje çi çêbû dîv de. Begin like this. Dest pê bike hosa. The next day, roja dîv de. Utterson saw Hyde again at the back door of Doctor Jekyll's house. Utterson careka dîtir dît Hyde li dergehê piştê yê mala Doktor Jekyll. A. The next day, roja dîv de. Doktor Henry Jekyll told me about you. Doktor Henry Jekyll gote min li dor te, yanî behsa te bo min kir. He never told you anything, you're lying. Ewî çi ca çi bo te negotiye, tu yê direwa dikî. B. I'm sorry sir, Doktor Jekyll is out. Li min bibore mamosta, Doktor Jekyll yê derkeftî. I've just seen Mister Hyde. Min ha aha Mister Hyde dît. He went into the laboratory by the back door. Ew çû muxteberê bi rêka dergehê piştê. C. A year later. Salekê paşîtir. Have you heard your friend Edward Hyde is a murderer? He's killed a famous doctor. Te guh lê bû hevalê te Edward Hyde qatilek e. Ewî yê kuştî doktorekî navûdeng. D. A few months later. Çend heyvekên kem paşîtir. Come for a walk. Were bo piyasekê. I'd like to come. Ez hez dikim bêm. But it's impossible. Bes ye mistehîl e. I can't leave the house. Ez neşêm malê bi cih bihêlim. Yanî ez neşêm herme ji dervey mal. Activity 3 Listening, Guhdan, Listen to the second part of the story, Guhê xwe bide partê duwê yê çîrokê, and see if you were right, û temaşe ke ka erê tu yê dirust bûyî. Unit 4, Lesson 4, Activity 3 Listening. The next day, Utterson saw Hyde again at the back door of Doctor Jekyll's house. Roja dîv de Utterson dît Hyde careka dîtir li dergehê piştê mala Doktor Jekyll. Mister Hyde, Utterson said, I am a friend of Doctor Henry Jekyll. He told me about you. Mamosta Hyde, Utterson got, ez hevalekî Doktor Henry Jekyll im, ewî gote min li dor te, yanî ewî behsa te bo min kir. He never told you anything. You're lying. Ewî çi ca çi negotiye te, tu direwa dikî. And Hyde opened the door quickly and disappeared into the house. Û Hyde dergeh vekir bi zî û xewirî di nav malê de. Yanî hinda bû di nav malê de. Meqsed ço jor ve û te dîtir nedît. Utterson didn't understand. Utterson tê negehişt. He walked round the house and knocked at the front door. Ew zivirî li dor malê û quta dergehê pêşiyê. Yanî dergehê pêşiyê kire teq teq. An old servant opened the door and Utterson asked to see Doctor Jekyll. Xulamekî bi emir vekir dergeh û Utterson pirsyar jê kir bo dîtina Doktor Jekyll. Yanî karê dêşê Doktor Jekyll bibînit. I'm sorry, sir. Doctor Jekyll is out. Ez î muteesif im Seyda, Doktor Jekyll yê derkeftî. I've just seen Mister Hyde. He went into the laboratory by the back door. Min ha aha dît Mister Hyde, mamosta Hyde. Ew çû jor vey muxteberê bi dergehê piştê. Yes, sir. Mister Hyde has a key. Belê mamosta, Mister Hyde kilîleka hey. He works in the laboratory. Ew kar diket li muxteberê. We don't often see him. Em wî nabînin gelek cara. Utterson walked home. Utterson piyase kir mal. Now he was very worried. Nûke ew gelekî qeleq bû. A year later, a famous doctor was murdered, and the police said the murderer was Edward Hyde. Salekê paşîtir doktorekî navûdeng hate kuştin û polîs got kesê ew kuştî Edward Hyde bû. Utterson went to see Dr. Jekyll. Utterson çû bo dîtina Doktor Jekyll. Have you heard? Utterson asked. Erê te guh lê bû? Utterson pirsyar jê kir. Your friend Edward Hyde is a murderer. He's killed a famous doctor. Hevalê te Edward Hyde qatilek e. Ewî yê kuştî doktorekî navûdeng. Dr. Jekyll looked very ill. Doktor Jekyll şiklê wî gelekê nesax bû. Yanî Doktor Jekyll beyan da gelekê nesax bû. Yes, he said. It's terrible news. Belê, ewî got. Dengûbasekê gelek nexweş e. Where is Hyde? Utterson asked. Li kî ve ye Hyde? Utterson pirsyar kir. I don't know, but I'm sure he's gone away. He sent me this letter. Ez nizanim. Bes ez ê piştrast im ew yê çûye dûr. Ewî hinart bo min ev name. Utterson looked at Hyde's letter. Utterson temaşe kire nama Hyde. He felt cold. Ewî şiûr bi sariyê dikir. Meqsed yanî wekî şiûrekî tirsê bi ser de hat. The handwriting was very like Dr. Jekyll's. Nivîsîna destî gelek ya wekî ya Doktor Jekyll bû. A few months later, Utterson passed Dr. Jekyll's house and saw him at the window. Piştî çend heyvekên kem, Utterson derbas bû ber mala Doktor Jekyll re û ew dît li ber pencerê. Jekyll, how are you? Utterson asked. Jekyll, tu yê çawan î? Utterson pirsyar kir. I'm very ill and tired. Ez gelekî nesax im û mandî me. You need some fresh air and exercise, said Utterson. Tu pêdivî hewayekê mun'işî. Yanî hewayekê ji dervey malê û temarîna. Utterson got. Come for a walk. Were bo piyasekê. I'd like to come, but it's impossible. Ez hez dikim werim, bes ye mustehîl e. I can't leave the house, answered Jekyll with a smile. Ez neşêm bihêlim malê. Jekyll caba wî da bi girnişînekê. But suddenly he stopped smiling and closed the window. Bes sudfeten ew rawestiya bi girnijînê yanî dîtir negirnijî û pencere girt. In that moment, Utterson saw a different face at the window. Li wê lehdê de Utterson dît wechekî cêwaz li ber pencerê. It wasn't the face of Dr. Jekyll. Ne wechê Dr. Jekyll bû. Activity 4. Complete the third part of the story with Temam bike partê sê ji çîrokê bi and û because çunku for bo quickly bi lez immediately yekser later paşî then paşî when kengî. Evan wişa pitirî ji me'nekê heye. Wextê di ristê de hingî diyar bit ka me'na wê çi ye. Unit 4, Lesson 4, Activity 4. Listening. A few days later, Kemeka roja paşîtir. Yanî piştî borîna piçek roja. Dr. Jekyll's servant visited Utterson. Xizmetkarê Dr. Jekyll seredana Utterson kir. What's the matter? asked Utterson. Çi mesele ye? Meqsed çi mişkîle çêbûye? Utterson pirsyar kir. Is Dr. Jekyll ill? Erê Dr. Jekyll yê nesax e? Something is wrong. Tiştek yê xelet e. Meqsed tiştek neyê tabiî ye. He's in his laboratory. Ew yê li muxtebera xwe. He has been there for three days. Ew yê li wêrê ve bo sê roja. Yanî ev e sê roja li wir ve. I'm worried because he won't speak and he won't open the door. Ez yê qeleq im çunkî ew naaxivit û ew navekit dergehî. Please come at once. Recaen anuke were. They walked quickly to Dr. Jekyll's house, and Utterson went to the door of the laboratory. Ew meşiyan bi lez bo mala Doktor Jekyll û Utterson çû dergehê muxteberê. Jekyll, open this door immediately, he shouted. Jekyll, vî dergehî anuke veke. Ewî kire hewar. Yanî bi dengekî bilind got. Utterson, please go away. Leave me alone. Utterson, recaen here dûr. Yanî ji virê biçe. Min bihêle bi tenê. Yanî bela xwe ji min veke. That's not Dr. Jekyll's voice. That's Mr. Hyde, shouted Utterson. Ev e ne dengê Doktor Jekyll e, ev e Mr. Hyde e. Utterson bi dengekî hêl got. We must break down the door. Divê em dergehî bişkênin. When they ran into the room, they saw a dead man on the floor. Wextê wan kiriye xar bo nav jorê, ewan dît zelamekî mirî li ser erdê jorê. It was Edward Hyde. Ew Edward Hyde bû. There was a bottle in his hand. Betlek hebû destê wî de. The label on the bottle said, Poison. Nivîsîna li ser betleyê digot jehr. Meqsed nivîsîna li ser betle diyar dikir ku jehr e. Get the police, said Utterson. Polîs bîne. Meqsed gazîke polîs. Utterson got. I think that Mr. Hyde has also killed Dr. Jekyll. Ez bêjim Mr. Hyde herwesa Dr. Jekyll yê kuştî. Then Utterson saw a letter which was lying on the desk. Paşî Utterson dît namek ya ku yedeynayê bû li ser mêzê. Now listen and check. Nuka guhê xwe bide û sehkê. Activity 5. How does the story end? Çîrok çawa bi dumahîk dêt? What is in the letter? Çi tişte di namê de? Tell another student. Bêje qutabiyekî dîtir. Then listen and see if you are right. Paşî guhê xwe bide û sehkê ka eger tu yê rastî. Yanî ka wekî gotina te. Unit 4, Lesson 4, Activity 5. Listening. On the envelope it said, For Mr. John Utterson from Dr. Henry Jekyll. Li ser xîlafî got bû yanî nivîsî bû bo mamosta John Utterson ji dev Dr. Henry Jekyll. Utterson read the letter. Utterson xwend name. There is good and bad in all of us. Başî û xirabî ya hey li me hemiya. I made a special drug Min dermanekî taybet çêkir. because I wanted to be completely good. Çunkî min diviya temamen yê baş bim. But I also made another man. Bes pa herwesa min çêkir zelamekî dîtir. His name is Edward Hyde, Navê wî Edward Hyde. who is completely bad. Ew ê temamen yê xirab e. He is the other half of me, Ew nîva dîtirê ya min e. the very bad part of me. Partê gelek xirab yê min. And now he controls me. Û nûke ew kontrola min diket. Tehekkumê bi min diket. There is only one answer. Bes êk bersiviya hey. Meqsed bes heleka hey. I'll take poison. Ez dê jehrê bem. Meqsed dê jehrê vexwim. If I kill myself, Heger ez xwe bikujim, I will also kill Edward Hyde. Ez dê herwesa kujim Edward Hyde. Activity 6. Writing. Nivîsîn. The story of Jekyll. and Hyde has a very sad ending. Çîroka Jekyll û Hyde dumahîkeka geleka xemgîn heye. You can change it. Tu dişê biguhorî. Think of a way to save Dr. Jekyll and write a happy ending for the story. Hizra rêkekê bike bo rizgarkirina Dr. Jekyll û nivêsîna dumahîkeka keyfî bo çîrokê. Activity 7. To help you study. Bo harîkariya fêrbûna te. Real English. Îngilîziya ji rast. Unit 4, Lesson 4, Activity 7. Real English. I've got some good news. Min hindek dengûbasên baş yê heyn. Yanî min xebereka xweş ya hey. That's great. Ew gelek baş e. Just this once. Bes vê carê. See you tomorrow. Dê te bînim sibehî. Yanî bi xatira te heta sibehî. Hmm, maybe. Hmm, belkî. Practice these expressions from Unit 4. Rahênana van derbirîna bike ji unîta çarê. Now go to activity book, Unit 4, Lesson 4, activities 1 to 7. Nûka here pertûka rahênana, unîta çarê, wana çarê, rahênanên êk ta heft. Activity 1. Reading and Writing. Xwendin û nivîsîn. Mary Shelley wrote the story of Frankenstein nearly 200 years ago. Mary Shelley nivîsî çîroka Frankenstein teqrîben 200 salên çûyî. Yani berî 200 sala. What do you know about Frankenstein? Tu çi dizanî li dor Frankenstein? How did he make his monster? Çawa ewî çêkir wehşê xwe? Now read the first half of the story. Nûke bixwîne nîva ewilê ji çîrokê. And number parts A to D in the right order. Û jimare bike partên A ta D bi tertîba rast, tertîba durust. Victor Frankenstein was born in Switzerland in 1870. Victor Frankenstein ji dayik bû li Switzerland, Swîsra, li 1870. He had a brother called William. Ewî birayek hebû digotinê William. And a girl called Elizabeth also lived with the family. Û kiçek digotinê Elizabeth herwesa dijiya li gel xêzanê. He loved Elizabeth and wanted to marry her one day. Ewî hez Elizabeth dikir û diviya li gel bizewicit rojekê. When Frankenstein was 18, wextê Frankenstein 18 salî, he went to university to study science. Ew çû universityê, çû kolejê bo fêrbûna zanistê. He wanted to learn everything about the human body. Ewî diviya fêr bit hemî tiştî li dor cismê însan. And he wanted to make a person. Û wî diviya kesekî çêbikit. He had a secret laboratory where he collected parts of dead bodies. Ewî muxtebereka sirrî hebû ya ku lê wî kom dikirin partên cismên mirî. Yani qetên terma. And he put the parts together to make a huge man. Wî danîn part li gel êk ta ku çêbiket zelamekî gelek mezin. He connected the body with metal wires to the roof of his house. Ewî cism digehandine êk bi wayireka asinî bi seqfê mala xwe ve. And then he waited for a storm. Û paşî ew ma li hîviya asîfekê. Yani li hîviyê bû bibite asîfe. C1 The lightning flashed and thunder crashed. Birîsiyê şewq kir û dengê birîsiyê hat. Meqsed dengî veda. Suddenly the lightning hit the wires on the roof and the electricity traveled down the wires to the body. Sudfeten birîsî keft el wayirên li ser seqfî û kehrebe neqil bû xwarê di wayira de bo cismî. Was it moving? Erê ew diherikî? Yes, belê. An arm moved and then a leg. Destek livî û paşî pêyek. Then the man breathed. Paşî zelamî bêhna xwe birûîna. He was alive. Ew yê sax bû. But the man's skin was old. Bes çermê zelamî yê kevin bû. His eyes were yellow. Çavên wî zer bûn. And he smiled a terrible smile. Û ew girnijî girnijîneka tirsinak. And Frankenstein thought, û Frankenstein hizir kir, I haven't made a man. I've made a monster. Min ne zelamek çêkir. Min wehşek çêkir. He ran out of his laboratory and down the stairs. Ewî xar da ji muxtebera xwe û bo xwarê dereçka. Yanî bi dereçka hate xwarê. When he looked back, wextê ew pişt xwe ve zivirî, the monster was standing at the top of the stairs. Wehş yê rawestiyayî bû li serê dereçka. And the house was on fire. Û mal agir pê keft bû. A 2 The fire destroyed the house. Agirî xirab kir mal. And there was nothing left of his laboratory. Û tiştek nemabû ji muxtebera wî. But Frankenstein was happy because he thought the monster was dead. Bes Frankenstein yê keyf bû çunkî wî hizir dikir wehş mir. Then he got a letter with dreadful news. Paşî namek bo wî hat bi dengûbasên gelek nexweş. His brother William was dead. Birayê wî William mirî bû. And it wasn't an accident. Û ne hadîsek bû. It was murder. Cerîma kuştinê bû. That night the monster appeared with a horrible smile on his face. Wê şevê wehş diyar bû bi girnijîneka geleka tirs li ser wechê wî. And Frankenstein suddenly understood. Û Frankenstein sodfeten têgehişt. The monster has killed my brother. Wehşî yê kuştî birayê min. Then the monster started to speak. Paşî wehşî dest pê kir bi axiftinê. D3 The monster said, Wehşî got, I hate you Frankenstein. Qehrê min ji te çit Frankenstein. You have made me ugly and everyone hates me. Te ez yê çêkirîm kirêt û hemî qehrê wan ji min diçit. So you must do something for me. Vêca lazim e tu tiştekî bikî bo min. You must make a woman who can love me. Divê tu çêkey jinekê ya ku bişêt hez min biket. She must be ugly and terrible, like me. Lazim e ew yekrêt bit û tirsinak bit wekî min. So Frankenstein agreed to make a woman monster. Vêca Frankenstein muwafiq bû çêket wehşeka jin. But his best friend Henry found out what he was doing and stopped him. Bes baştirîn hevalê wî Henry zanî ew ê çi diket û rawestand. While they were destroying the woman's body, wî wextê ku wan ji nav dibir cismê jinê, the monster jumped through the window and killed Henry. Wehşî xwe havêt pencerê ra û kuşt Henry. B4 What have you done? Te çi kir? Meqsed ev e te çi kir? Cried Frankenstein. Frankenstein kire hawar. You have killed my best friend. Te kuşt baştirîn hevalê min. Why don't you kill me too? Boçî tu min jî nakujî? No, I won't kill you. Ne, ez te nakujim. Not yet. Hêşta ne, replied the monster. Monster bersiva wî da. Wehşî bersiva wî da. But you have destroyed my woman. Bes te demir kir jinka min. Yanî ew jinka milkê wî. I will return on your wedding night, Victor Frankenstein. Ez dê vegeriyim li şeva dehweta te, Victor Frankenstein. Activity 2. Complete the second half of the story with these words. Tamam bike nîva duwê ya çîrokê bi van wişa. After, piştî, and, û, because, çunkî, before, berî, but, bes, everyone, hemî, extremely, zêde, finally, li dumahiyê, for, bo, now, nuke, suddenly, sudfeten, to, bo, when, kengî, where, kuve, who, kî. Frankenstein went back home and married Elizabeth. Frankenstein vegeriya ve malê û zewcî li gel Elizabeth. After the wedding, piştî dehwetê, they went to stay in a hotel. Ew çûn bimînin li hotelekê. But Frankenstein was worried because he was sure the monster was near. Bes Frankenstein yê qeleq bû çunkî ew yê piştrast bû wehş yê li nêzîk. Meqsed wehş yê li wan dora. He took his gun and searched the hotel for the monster. Ewî çekê xwe bir û geriya li hotelê li wehşî. Suddenly he heard a scream. Sudfeten ewî guh lê bû qêjînek. It was Elizabeth. Ew Elizabeth bû. He ran back to their room. Ew vegeriya ve jora wan. And found his wife dead. Û dît jinka wî mirî. Yanî dît jinka wî ye mirî bû. When Frankenstein looked out of the window, Wextê Frankenstein seh kiriye derveyî pencerê. He saw the monster running away. Ewî dît wehş yê xar dite dîr. Yanî yê direvit. He fired his gun. Ewî teqand çekê xwe. Yanî telqek berdayê. But the monster was moving too quickly. Bes wehş diherikî bi gelek xêra. Yanî bi gelek sur'e. He disappeared before Frankenstein could kill him. Ew hinda bû berî ku Frankenstein bişêt bikujit wî. Frankenstein was extremely upset about Elizabeth's death. He almost went crazy. Frankenstein zêde yê bi xem bû ji ber mirina Elizabeth. Ew teqrîben dîn bû. And his father became ill and died when he heard the terrible news. Û babê wî nisax bû û mir wextê wî guh lê bûyî dengûbasên gelek nexweş. Then Frankenstein said, Paşî Frankenstein got. I have lost everyone in my family. Min yê ji dest dayî hemî kesên li xêzana xwe. I will find the monster and I will kill him. Ez dê bînim wehşî û dê kujim wî. Meqsed dê li wehşî geriyêt heta ku bibînit û bikujit. Frankenstein followed the monster for years. Frankenstein diço li pê wehşî bo sala. Meqsed li dîf wehşî digeriya bo sala. Through forests and across mountains. Di nav daristana re û di ser çiyan re. Finally they came to a place where there was nothing but ice and snow. Dumahiyê ew hatine cihekî yanî ew gehiştine cihekî yê ku lê ney çi tişt ji bilî ava qerisî û befrê. And the monster turned to talk to Frankenstein. Û wehş zivirî ta ku baxivit bo Frankenstein. Yanî ta ku baxivit li gel Frankenstein. I did not want to be bad. Min neviya ez yê xirab bim, said the monster, wehşî got. I killed people because everyone was terrified of me. Min xelk kuştin çunkî hemî gelek ditirsiyan ji min. I destroyed your family. Min xêzana te demir kir. Because I had no family to love. Çunkî min çi xêzan nebû hejê bikim. It was you who made me. Bes pa tu bûyî yê ez çêkirim. And you gave me this ugly body. Û te daf min ev cismê kirêt. Then the monster said, û paşî wehşî got, Now I am going to kill myself. Nûke ez dê kujim xwe. He gave Frankenstein one last look. Ewî da Frankenstein nazreka exîrê. Meqsed bo cara dumahîkê seh kire Frankenstein. And then he walked away. Û paşî ew meşiya dîr. Yanî meşiya û ji wir dîr keft. And Frankenstein stayed in the ice and snow and froze to death. Û Frankenstein ma id ava qerisî û befrê ra û cemidî heta mirinê. To help you study, bo harîkariya fêrbûna te. Activity 3, Guessing meaning. Me'na texmînê. Find these words in the story and guess their meaning. Diyar bike van wişa li çîrokê de û texmîn bike ramana wan. Yanî me'na wan. Then check in the dictionary. Paşî sehkê li ferhengê. Collected, komkirî. Connected, pêkvegihandî. Crashed. Têkşka, têkço. Dreadful, tirsnak, gelek nexweş. Froze, bû befr. Storm, asîfe. Wires, wayîr. Collected, komkirî. Found things in different places and kept them together in one place. Dîtina tişta li cihên cêwaz û hêlana wan li gel êk li êk cihî. Connected, pêkvegihandin. Joined two or more things together. Gihandina du yan zêdetir tişta li gel êk. Crashed, têkço. Made a very loud noise. Dengekî gelek bilind kir. Dreadful, tirsnak, gelek nexweş. Terrible, gelek nexweş. Frightening, mirov jê tirsit. Froze, cemidî. Became ice, bû befr. Storm, asîfe. Very bad weather. Seqayekî gelek xirab. Meqsed cewekî gelek nexweş. Wires, wayîr. Long, thin pieces of metal. Qit'ên asinî yên dirêj û dizirav. Often used to carry electricity. Pitirya cara dête bikarînan bo helgirtina kehrebê. Yanî ku kareb ser re derbas bit. Activity 4. Crossword, كلمات متقاطعة. Complete, temam ke. Across, miqabil. Down, jêr de. Across. 1. That's incredible. I can't believe it. Eve ecêb e. Ez neşêm behwer bikim. 6. It stands for north east. Di rawestiyê di bo, yanî diê di bo. Bakurê Rojhelat. N E. 8. Doktor Jekyll killed himself with poison. Doktor Jekyll xwe kuşt bi jehrê. 9. Some people think that Nessie is a fake. Hindek xelk hizir dikin Nessie tiştekî mizewir e. Yanî tiştekî neyê ji rast e. The stories about it aren't true. Çîrokên li dor wê ne ed rastî ne. 10. Opposite of happy. Eksa keyf. Sad, bi xem. Yanî hezîn. 11. The monster wasn't real. Wehş neyê ji rasta bû. It was a plastic model. Nemûzecekî plastîkî bû. 12. Go on, I'm listening. Berdewam be, ez ê guhdariyê dikim. Yanî axivna xwe berdewam be, guhê min yê li te. 13. You must be joking. Çi pê nevêt tu yê sohbeta dikî. 14. Caxton printed lots of books including an English textbook. Caxton çap kiribûn gelek pertûk. Pêkhatî bûn ji textbookekî Îngilîzî. Textbook yanî kitaba qutabxanê. 17. Henry Jekyll worked as a doctor. Henry Jekyll şol dikir wekî doktorekî. Yanî doktor bû. 18. Opposite of in. Eksa li jor ve. Out. Derve. 19. I don't understand. Ez tê nagehim. What do you mean? Meqsedê te çi ye? 21. Nessie probably doesn't exist. Nessie lewane ye, yanî muhtemel e, hebûna wê nîne. 22. If you lie, heger tu dirawa bikî, you don't tell the truth. Tu rastiyê nabêjî. Down, jêr de. 1. Opposite of possible. Eksa muhtemel. Yanî eksa ne mustehîl. Impossible, mustehîl. 2. Opposite of laughed. Eksa kirekenî. Cried, kiregirî. 3. Huge, gelek mezin. Enormous, gelek mezin. Yanî her duka nefsa manî heye. 4. Vanessa was upset about the break-in. Vanessa ya bi xem bû li dor dizînê. Yanî ji ber diziyê ya bi xem bû. 5. The burglary happened between 9 o'clock and 10:30. Dizînê rî da di navbeyna saet 9 û 10 û nîvê. 7. Leave me alone. Min bihêle bi tenê. Meqsed bela xwe ji min veke. 12. Bottles are made of glass. Betle yê çêkirîne şîşe. 15. When water freezes, wextê av dicemidit, it becomes ice. Dibite befir. 16. Past participle of go. Rabirdûyê tewaw yê go. Biçe. Gone. Ço. 20. At once. A aha. Equals yeksan e immediately. Mubashareten. Yani ekser.